អង្គុយចុះអង្គជំរះប្រកាសបន្តកិច្ចដំណើរការនីតិវិធីសកម្មការហើយមុនផ្ដាល់វិធានការជូនទៅក្រុមមេធាវីការពារក្តីនួនជាដើម្បីបន្តការតាំងសម្រួលនេះដល់ចំពោះអ្នកជំនាញអង្គជំរះសូមជម្រាបរំលឹកដល់ក្រុមសហមេធាវីការពារក្តីថាក្រុមសហមេធាវីការពារក្តីមានពេលមួយថ្ងៃហើយនិងមួយវគ្គនៃថ្ងៃសកម្មការក្នុងការតាំងសម្រួលនេះដល់ចំពោះសាកសីរូបនេះគឺស្មើនឹង5វគ្គនៃថ្ងៃសកម្មការហើយទី2អង្គជំរះសូមជម្រាបជូនភាគីផងដែរថានៅថ្ងៃស្អែកនេះគឺអង្គជំរះមិនមានសាកសីទេហើយនៅសប្តាហ៍ក្រោយក៏បាននឹងកំពុងតែប្រឈមចំពោះបញ្ហាក្នុងការដែលស្វែងរកសាកសីឬដើមដឹងរដ្ឋនីដើម្បីធ្វើការមកស្ដាប់ទៅគិកម្មដែរប៉ុន្តែទោះបីយ៉ាងណាក៏ដោយអង្គជំរះដែលមានអង្គភាពគាំពារសាកសីនិងអ្នកជំនាញជាស្នាធិការគឺនឹងប្រឹងប្រែងឲ្យអស់ពីលទ្ធភាពដើម្បីធ្វើយ៉ាងណាឲ្យការប្រើប្រាស់ពេលវេលាដែលត្រូវដែលធ្វើការសកម្មភាពនោះបានជាអតិបរមាបាទចាប់តតនេះផ្ដល់លិការជូនទៅក្រុមមេធាវីការពារក្តីដើម្បីបន្តការតាំងសម្រួលនេះដល់ចំពោះអ្នកជំនាញបាទ thank you Mr. President ពេលអគុណលោកទីន Hello again Mr. Osman សូមជម្រាបសួរលោកជំនាញសាស្ត្រាចារ្យមុនពេលនឹងបន្តទៅចំណុចតទៀតនេះpolicy of democratic Just to help you, we did some checking. នៅក្នុងសភៅទី3នេះប្រធានបទសភៅនេះគឺផ្ដោតទៅលើការរៀបការរវាងជនជាតិចាមនិងជនជាតិខ្មែរដែលបង្ហាញថាជនជាតិទាំងពីរនឹងអត់មានប្រកាន់សាសនាអត់មានប្រកាន់ជាតិសាសន៍ទេគឺដំណើរការនៃការរស់នៅការកសាងគ្រួសារគឺជាដំណើរការមួយល្អដែលពិភពលោកគួរតែយកតម្រាប់តាមប៉ុន្តែក្រែងមានពាក្យណាមួយដែលសាក់សីបាននិយាយទៅដល់រឿងខ្មែរក្រហមខ្ញុំមិនបានចាំឲ្យទាំងអស់ទេពីព្រោះសភៅនេះក៏បោះពុំច្រើនឆ្នាំដែរហើយAgain it's not important but there's the paragraph of ក្នុងកថាខណ្ឌពាក់ព័ន្ធទៅនឹងការសម្ដាប់ជនជាតិចាមនៅក្នុងកម្ពុជាជាតិបតីពាក់ព័ន្ធទៅនឹងជនជាតិចាមពាក់ព័ន្ធទៅនឹងការបំបត្តិជនជាតិចាមក៏ដូចជាការបំបត្តិជនជាតិចាមក៏ដូចជាការប្រមូលតសញ្ញាជនជាតិចាមហ្នឹងតើតើវាមានដកស្រង់នៅក្នុងឬក៏បញ្ចូលនៅក្នុងសភៅទី3របស់លោកពាក់ព័ន្ធទៅនឹងចំណងជើង navigating the river ឬក៏អត់ដូចខ្ញុំនិយាយបាញ់មិញអញ្ចឹងគឺខ្ញុំសភៅនេះអត់មានគោលដៅណាមួយដែលធ្វើការសិក្សាស្រាវជ្រាវពីរឿងខ្មែរក្រហមទេប៉ុន្តែជីវិតមនុស្សមួយមួយសិតតែធ្លាប់រស់ឆ្លងកាត់សម័យនោះអញ្ចឹងបើលោកសួរសំណួរឲ្យចង់ឲ្យខ្ញុំឆ្លើយឲ្យច្បាស់តើទៅពេលឲ្យខ្ញុំបើកសភៅហ្នឹងមើលឡើងវិញthat's not necessary but I think we're doing now ចឹងយើងអាចយល់ស្របទៅលើចំណុចនេះវាសំខាន់
at least we agree on a few things. Mr. Osman, let me move on to what you said and what I just quoted from your testimony. On the 9th of February, 1946, you said that you could not find any DK government that talked about DK policies. Not minutes, standing committee meetings, absolutely nothing. ខ្ញុំសូមជម្រាបជូនលោកនិងអស់សាវនាការឲ្យបានច្បាស់ម្ដងទៀតត្រង់ចំណុចនេះខ្ញុំមិនអះអាងថាមិនមានឯកសារទេប៉ុន្តែខ្ញុំសូមបញ្ជាក់ថាខ្ញុំអត់ទាន់បានរកឃើញឯកសារនេះខ្ញុំជឿថាប្រកាសជានមានឯកសារនេះប្រកាសថាមានបញ្ជាបែបនេះពីព្រោះសកម្មភាពដែលកើតឡើងនៅតាមភូមិស្រុកផ្សេងៗគ្នាហេតុអីបានជាសកម្មភាពនៃការសម្លាប់នឹងដូចគ្នាវិធីនៃការចាប់ដូចគ្នាហើយមួយទៀតមានអ្នក សុំទោសមានអ្នកដែលរស់រានមានជីវិតនៅឡើយដែលគាត់បានអះអាងថាគាត់បានឃើញឯកសារនេះអញ្ចឹងឯកសារនេះប្រកាសជាមានគ្រាន់ថាឯកសារនេះត្រូវបានគេលាក់ទុកត្រូវបានគេបំផ្លាញចោលគឺខ្ញុំអត់ដឹងទេ The evidence that might have been the most important source that might have been the DK document indicating the smashing of the jam.
But young tam sokom ray, sasai chmu sokom ray da ban prap khom tha kot ban khoeng aiksa hai lok saleh amat ko ban rib roap prap khom tha kot ban chou ruom nei knong kech pichum muoy hai kot ban lư ampi kol ka nei ka bos samat chum chit cham chang hai doik khom chomrieb khang daem tha yong tam sasai mon men ta 2 neak ni te mien sasai datai datai tiet da kot ban bechea tha kot ban thlop ban lư thlop ban khoeng aiksa da peak pon da nang banchie muoy dambei thveu ka bos samat chun chit cham chea pisah doich sok kamrai kot aiksa nong kot romlek prab khom tha chun chit cham trœu bos samat hai os nang mun chnam 1980 nih chea phan ka robos kampuchea prachathapatai. But would you agree with me that whatever he told you is the closest you think you got to saying that there might have been a document in relation to what should happen to the child? Is that the got to the possible existence of a document? His testimony or something he saw? សិក្ខាកម្មទាំងអស់នោះដែលបាននោះក៏វាមានលក្ខណៈគ្រប់គ្រាន់ដែរទេខ្ញុំគិតថាឯកសារប្រកាសជាមានបើសិនជាអត់មានសាក្សីដែលខ្ញុំបានសម្ភាសក៏គាត់អត់មានអីនិយាយប្រាប់ខ្ញុំដែរដូចសោះកំរៃអញ្ចឹងគាត់បញ្ជាក់ច្បាស់ថាគាត់បានឃើញឯកសារអញ្ចឹងហើយឯកសារគឺត្រូវតែមាន ប៉ុន្តែប៉ុន្តែត្រង់ថាការស្រាវជ្រាវរបស់ខ្ញុំដែលព្យាយាមរកឯកសារគឺយើងអត់ឃើញទេយើងមានឃើញឯកសារផ្សេងដូចជាទួលលេខលេខ15ដែលបានបញ្ជាក់អំពីការផែនការជំលៀសជនជាតិចាមចេញពីភូមិភាគបូព៌ាហើយនឹងឯកសារទួលលេខឯកសារកំណត់ហេតុនៃកិច្ចប្រជុំ មកចំនួនទៀតដែលបានបញ្ជាក់អំពីការសម្លាប់ចាមនៅតាមមូលដ្ឋានរបស់គាត់ប៉ុន្តែដូចខ្ញុំបញ្ជាក់ខាងដើមសម្រាប់ខ្ញុំអត់ទាន់បានរកឃើញឯកសារដែលថាជនជាតិចាមទូទាំងប្រទេសត្រូវបោះសុំទោសត្រូវបោះសម្អាតទេអត់ទាន់ឃើញឯកសារនៅឡើយទេ I forgot to mention another category. You did extensive research into charm people who were detained at one point in time in this 21. Have you encountered any testimony of any ដែលពាក់ព័ន្ធទៅនឹងការលើកឡើងនៅក្នុងសេចក្តីកម្មរបស់អ្នកដែលជួបគុំខែនៅសមភ័យ1ដែលពាក់ព័ន្ធជាមួយនឹងឯកសារនិងហេតុការណ៍ដែលពាក់ព័ន្ធទៅនឹងជនជាតិចាមនេះដែរទេនៅក្នុងសភៅទី1របស់ខ្ញុំដែលមានចំណងជើងថាឧបកបាគឺផ្នែកមួយនៅក្នុងសភៅនេះ បានធ្វើការស្រាវជ្រាវទៅលើជនជាតិចាមដែលត្រូវបានត្រូវបានគេចាប់បញ្ជូនមកមន្ទីរស.21ហើយជនជាតិចាមត្រូវបានគេសម្លាប់ដែលនៅសេសសល់ប្រវត្តិរូបនិងចម្លាយសារភាពនិងរូបថតរបស់គាត់ហើយខ្ញុំសូមបញ្ជាក់ផងដែរថាមន្ទីរស.21នេះគឺជា គឺជាមន្ទីរសន្តិសុខមួយដែលសម្រាប់បោះសម្អាតអ្នកទោស ដែលសំខាន់បំផុតដូចជាអតីតមន្ត្រីលន់នល់មន្ត្រីជាន់ខ្ពស់នៅក្នុងសម័យលន់នល់ដូចជាកម្មាភិបាលខ្មែរក្រហមខ្លួនឯងកម្មាភិបាលជាន់ខ្ពស់
ខ្ញុំបានឆ្លើយសំណួរនេះច្រើនដងរួចមកហើយប៉ុន្តែខ្ញុំសូមឆ្លើយម្ដងទៀតថាខ្ញុំ អត់តាន់រកឃើញឯកសារប្រភេទនេះនៅឡើយទេ ខ្ញុំ មាន សំភារសាក្សី ម្នាក់ ដែល គាត់ មរណភាព ហើយ គាត់ ឈ្មោះ ម៉ាត់លី Is it correct that Matli was a relatively high ranking ថា លោក ម៉ាត់លី នឹង គឺ មាន តួនាទី ប៉ុន្តែគាត់បានលះបង់តួនាទីនេះប្រហែលជានៅក្នុងឆ្នាំ 1978 ដោយសារខ្មែរក្រហមខ្លួនឯងក៏ត្រូវគេបានសម្លាប់ពិសេសគឺកម្មាភិបាលខ្មែរក្រហមនៅភូមិភាគបូព៌ានេះត្រូវបានគេបោះសម្អាតអញ្ចឹងគាត់បោះបង់គាត់រត់ចោលពីតួនាទីរបស់គាត់នៅប្រហែលជាឆ្នាំ 78 Let's see whether that is correct. Mr. President, I would like to show Ysa Osman a copy of a few short biographies made up by the Vietnamese authorities translated into German by the Stasi and State Security Service German Republic. And the document before that, which seems to be the same person, 01206666. So, with your leave, Mr. President, I would like to show these documents.
And maybe for the benefit of judge friends, Mr. Osman, you had a chance to look at these two short biographies. In those two short biographies, you see the name of the person, two persons are redacted. However, we can see that the person whose biography is being discussed or being detailed is a Cham. At the time, 1978, 53 years old, born in Satung village, Popel commune, and that he was a member of district Kompong Cham, Tobong Kun, Kompong Cham province, sector 21, and unit of the Tobong Kun district. We believe that these two documents relate to the same person because the text is almost identical except for two redacted or three redacted parts in the second version. But my question to you is, would you agree with me that this document that I have put to you is a short biography of Mat Li? Well, it wasn't very difficult for us to presume that it's the same person because he's a Cham and he actually refers to his position in Bonkun district. Observation or clarification. Biography states that this person was deputy chairman of the meeting of the movement of the Christian Khmer. And is it the defense position that was Mat Li's position? He gives his position during DK. Maybe there was another Mat Li in Tobong Khmun district, but I sincerely doubt that. He understands the Khmer and the Cham alphabets, he says. His father is Sosmat. His mother is Mainas. Sorry, Council, what are you doing? You asked the question if this is the person you think it is. He says, I can tell you. Are you now testifying and telling us why you think it is the person? The prosecution picks out one little thing, and in response, I was going through the whole document in which we believe it's quite clear that it is in fact Mat Li. But that's the point. You have spent the last 5 minutes testifying why you think it's Mat Li. No, I'm not testifying. I'm reading the document. By the way, indicated by my team that it was signed. That's the second document. But no, I guess I think this is the same.
ដែលបញ្ជាក់ថាជាឈ្មោះម៉ាត់លីវាអាចជាបញ្ហាបកប្រែភាសាចេញពីភាសាវៀតណាមមកក៏ដឹងដែរប៉ុន្តែលោកអូស្មានសូមលោកមើលឯកសារទី2មើលគឺឯកសារចប់ថ្ងៃទី26ខែបាពីឆ្នាំ1968តាមចំណេះដឹងការដឹងទូលំទូលាយរបស់លោកតើម៉ាត់លី Would you be able to give your opinion as to whether the person in these two styles of documents is incorrect? ខ្ញុំ បាន មើល ឯកសារ នេះ ត្រួស ត្រាស ដែរ ហើយ ខ្ញុំ សូម បញ្ជាក់ ថា វា មាន ចំណុច ខ្លះ ប្រហែល ជាមួយ នឹង សាក្សី ឈ្មោះ ម៉ាត់លី ប៉ុន្តែ មាន ចំណុច ខ្លះ គឺ មិន ដូច ទេ ត្រង់ ឪពុក របស់ ម៉ាត់លី អត់ មាន សោះ ម៉ាច់ ចឹង ទេ អត់ មាន ទេ ហើយ ខ្ញុំ មិន ជឿ ថា ម៉ាត់លី គាត់ ដូច ឈ្មោះ ឪពុក របស់ គាត់ ដែរ ហើយ ម៉ាត់លី ក៏ អត់ ដែល ធ្វើ កិច្ចការ អី តាក់ទង នឹង បញ្ហា គ្រីស្ទៀន ដែរ គាត់ ជា ជនជាតិ ចាម គាត់ អត់ មាន ទំនាក់ ទំនង ឬ ក៏ ធ្វើ កិច្ចការ នឹង សាសនា គ្រឹះ ទេ He says he was a standing representative of the People's Assembly. The second person in the east zone. Do you know anyone who remotely looks like this person described other than Mat Li? Doi prayol dae lok aich banchea krau pi Mat Li dae chok. Nau thnak dok nuom srok ni muoy ni muoy nau samai នោះ គឺ មនុស្ស 3 នាក់ ជា លេខា ជា អនុ លេខា និង ជា សមាជិក ប៉ុន្តែ ខ្ញុំ សួរ លោក វិញ ថា បើ លោក លុប ឈ្មោះ គេ បាត់ ទៅ ហើយ ហើយ លោក ដឹង ថា អ្នក ឯកសារ នោះ ឈ្មោះ អី ទៅ ហើយ តើ មាន ប្រយោជន៍ អី ដែល លោក មក សួរ ខ្ញុំ ថា ជា ឯកសារ នៅ ណា Well, since you do not want to confirm, this short biography. Assuming indeed that the person is Mat-Li, he says that, I quote from the document, on 25 May 1978, I left the reactionaries organization and worked as a member of the district committee and a member of the progressive committee in the jungle area of Don Kro Kuk Tombe. And it says a little further down, until the 25th of May 1978, continuously active in the revolutionary movement. My question to you is, when you spoke to Mat Li, did he also say he left the revolutionary movement or he left the CPK in May 1978? បើលោកសួរអំពីប្រវត្តិខ្លះៗដែលខ្ញុំដឹងពីរឿងលោកម៉ាត់លីខ្ញុំអាចឆ្លើយបានប៉ុន្តែដល់លោកយកឯកសារមួយដែលលោកឈ្មោះហើយមកសួរខ្ញុំខ្ញុំមិនអាចឆ្លើយបានទេខ្ញុំមិនដឹងថាឯកសារអ្នកណាទេ Sorry, Council, just to clarify something because I think you might be under a miss
misconception. It's not counsel who has redacted the document, at least, as far as I know. This document has been redacted before it was presented by counsel. Just to clarify that for you. Otherwise, my questions would be a bit pointless. Mr. Osman, but let me try it from a different angle. When you spoke to Matli yourself, or when you read any of his other interviews that he gave to Heather and he gave to Keenan, did you ever read anywhere that he knew at the time of the existence of any document dealing with ຕາກອດແນ່ມັດລີນີ້ຄືວິຊີຫິມເຊລຟ໌ບໍ່ລອງ And would you then agree with me that if he indeed left the CPK in May 1978, he most, considering his senior position, he most likely would have known the existence of a document referred to by Sos Khmer that apparently existed in 1977, which apparently was available to very low-ranking cadres. Merci, Monsieur le Président. La question est posée sur la base de la biographie. Or, l'expert n'a pas identifié. មិនបានកំណត់អត្តសញ្ញាណរបស់បុគ្គលដែលគេលុបកោសលុបនឹងថាជាម៉ាត់លីទេដូច្នេះសំណួរនោះគឺជាសំណួរនាំមកហើយពីព្រោះថាអ្នកជំនាញមិនបានបញ្ជាក់ថាមនុស្សដែលមានឈ្មោះនៅក្នុងប្រវត្តិរូបនោះគឺជាម៉ាត់លីទេ Let me try differently, Mr. President. Is it correct that Mat Li, together with people like Heng Samrin and many other people, defected the CPK in 1978? បានរត់ចោលជួបកុំរីកម្ពុជានៅខែឧសភា 1978 អ្វីដែលខ្ញុំចាំបាននៅក្នុងកិច្ចសម្ភាសន៍របស់ខ្ញុំជាមួយគាត់គាត់បានបញ្ជាក់ចំណុចនេះដែរ taking into consideration his position as a representative in the assembly, his position as a ranking cadre of one of the districts in the East, so would it be fair to say that if he had this document, he would have explained the destruction of Chamsul, indicating the destruction of Chamsul?
Bà ta bảo miễn cọt đang ngay một cọt trên nẹ thùng. Ở vậy để lộ mình chạy thả bảo miễn cọt đắng đôi chìa ca sát thì thả môi xong rạp lộ tế. Bạn đại lộ mặt lý có một bàn bạc để sai thả ọt miễn ai cả xa đại con đại cọt một bàn khơi ai cả xa. Vì bố ai cả xa môi đã tẹn tồn tên nâng ca xâm lập chun chiết nó bọc cọt. Và hai chị miễn ca lẹ liềm vì bố này nó bọc cọt. Hãy chạy sửa đáy có thọ bắt bạp khả nhóm. Xong tôi thả bốc ở bọc cót đã thọ bầm ra ca chú mùi khả mạng hôm tăng bị chân em chất sập mùi có trực bàn kì xâm lạp đòi kì bầm bùl ở bốc ở bọc cót ở xâm lạp. Hãy cót có thủ tù sủa thả chân chết chàm bất chỉ miền cá bọc sầm ạt sầm lạp trông tri thùng nơi khả nông phung phía bộ phía thẳng đại. That wasn't my question. My question was any contemporaneous document. But isn't it also true, Mr. Osman, that Matli had a high-ranking position in the PRK government after 79, and that the PRK government, not only in trial against Pol Pot and Ysa, but also in any other forums, tried to establish that there was a genocidal policy of the PRK government, that that was one of the main tasks of the PRK government to try to show to the world that there was a genocide in relation to Cham, and therefore must be surely have used any documents in trying to achieve that. ចឹងមកខ្ញុំស្វែងយល់អំពីបញ្ហានេះតើគាត់មានតួនាទីខ្ពង់ខ្ពស់ចឹងទេក្រោយ 79ក្នុងរបបសាធារណរដ្ឋប្រជាមានិតកម្ពុជា បាទ ត្រឹមត្រូវហើយលោកគាត់ជាអិសរជនចាមម្នាក់ដែលគេទទួលស្គាល់ចាមនៅក្នុងប្រទេសកម្ពុជាទទួលស្គាល់ថាគាត់ជាអិសរជនជាតំណាងចាមនៅក្នុងរដ្ឋាភិបាល សម័យ ក្រោយ ឆ្នាំ 79 ប៉ុន្តែសូមបញ្ជាក់ថាកិច្ចការរបស់គាត់ ក្រោយ ឆ្នាំ 79 មិនបានធ្វើការស្រាវជ្រាវពីរឿងការសម្លាប់រង្គាលជនជាតិចាមនៅក្នុងសម័យខ្មែរក្រហមទេគឺគាត់មានកិច្ចការផ្សេងៗច្រើនដែលគាត់ធ្វើ I will move on, Mr. Osman. I think my point is clear. At least I hope so. Let me now go to the rebellion in the former East Zone and Karchmar district, the rebellion in September, October 75 that you described at length in your book. A lot of people that you spoke to gave testimony to you and also discoursed in a way about the crushing of the rebellion in Karchmar district, Swai Kleng, Kopal, etc. Who, in your opinion, was responsible for the crushing of the rebellion in Swai Kleng, Kopal, Tree Village? Swai Kleng, Phum Tria were responsible for apparently the many charms in October, November 1975. កើតឡើងនៅក្នុងភូមិ 2 គឺភូមិ
I do apologize for interrupting you again. I only limited time. We have a lot of evidence already. My question is very specific, very focused. We know the events that happened during rebellion. My question is very specific. In your opinion, which troops were responsible for the crushing of the rebellion and killing of Cham in November 75? ជនជាតិចាមទាំងនេះនៅក្នុងឆ្នាំ1960នោះតើជាតបស្រុកជាតបដំបន់ឬក៏ជាអង្គភាពតបមកពីខាងណាដែរតើលោកអាចជម្រាបជូនអង្គជំនុំជម្រះបានទេកងតបគឺមាន២ប្រភេទដូចខ្ញុំកំពុងនិយាយមិញបើដល់លោកកាត់មកត្បូងគឺប៉ះសង្កេតជាមួយកងតបថ្នាក់ស្រុកស្រុកក្រូចឆ្មាហើយ កងតបស្រុកនេះມັນអាចវាយទន្ទ្រានចូលទឹកដីកោះផលនិងទឹកដីស្វាយឃ្លាំងបានទេពីព្រោះអ្នកភូមិស្វាយឃ្លាំងកោះផលគឺមានស្រុកគ្នាមានចំនួនច្រើនហើយកងតបស្រុកនេះគឺមានចំនួនតិចហើយក៏គ្មានអាវុធណាទំនើបសម្រាប់វាយលុកចូលភូមិដែរអញ្ចឹងហើយគេបញ្ជូនកងតបជំនួយមកពីថ្នាក់តំបន់ Is it correct that Regiment 55 was involved in the suppressing of the Chinese? កំទេចបំបាក់ជនជាតិចាមទាំងនេះ តាមសាក្សីដែលបានឆ្លើយប្រាប់ខ្ញុំ មិនបានបញ្ជាក់ថាកងទ័ពនឹងមានជាវរៈសនាធំឬក៏វរៈសនាតូចលេខប៉ុន្មានទេតែគ្រាន់បញ្ជាក់ថាគាត់បានឃើញកងទ័ពចល័តពីទិសខាង ខាងត្បូងនៃស្រុកក្រូចឆ្មាកាត់តាមឃុំទួលស្នួលឃុំឈូកអញ្ចឹងទិសដៅដែលកងទ័ពមកពីខាងត្បូងនៃស្រុកនោះគឺបញ្ជាក់ថាមិនមែនកងទ័ពថ្នាក់ស្រុកនោះទេគឺជាកងទ័ពមួយដែលចេញពីតំបន់ហើយតំបន់កាលនោះគឺតំបន់ 21 is the source of your evidence the evidence offered to you by a person called Mang Zain, Khmer 0023 1859 at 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 Khmer 0023
Rouge boats swept the river banks with continuous fire. We have additional testimony from court indicating that there were indeed other troops. Is that the source of the information that second troops moved in to assist the district troops? មានតបតំបន់ហ្នឹងបានចូលមកដើម្បីជួយទៅដល់កងតបស្រុកមែនទេបាទអ្វីដែលលោកដកស្រង់ពីសភៅរបស់ខ្ញុំមិនខុសទេប៉ុន្តែមានសាក់សីម្នាក់ទៀតដែលគិតថាគាត់ផ្ដល់ព័ត៌មានចាំបាច់ដែរអំពីតកតងនឹង កងតបតំបន់នេះគឺសាក់សីឈ្មោះសេនកូបសេនកូបកាលសម័យនោះគាត់នៅគេប្រើឲ្យគាត់
thua ca nơ khnông chum ca ca su muoy nơ khang khum tuol snuol hay kot ban khoeñ yothia muoy krom thum da banchun kat tam chum ca ca su bos kot hay pi 3 thngai kraoy mao khoeñ kong tot nơ pel da sngop sngat nơ phum svai khleang nơ koh phol ko khoeñ kong tot nơ tlop teu tam phleu nơ vinh da kot thua ca nơ vinh. Let me read to you an excerpt from testimony that a Regiment 55 combatant gave to investigators of the co-investigating judge, Mr. President, Document E3/52-61, more particularly ERN 00273636, French 0028532 9 Khmer 0205 0947. It's somebody that we requested the chamber to be summoned, TCW 997. He says the following. Yes, by that time Sok Sarun had gone to become the chairman of the zone division, and Sok Sat was the commander of D-55. That is, Sok Sat organized the troops to suppress the Cham rebellion. The meeting was held in assist you in giving me an answer. Where needs troops, particularly in the Regiment 55 troops, in the Khmer rebellion, described so extensively in your book. ខ្ញុំ សូម បញ្ជាក់ ថា កង តប តំបន់ មិន មែន 41 ទេ ខ្ញុំ លើ តាម ការ បក ប្រែ ថា តំបន់ 41 មិន មែន ទេ គឺ តំបន់ 21 ហើយ ត្រង់ និយាយ ថា សួរ ខ្ញុំ ថា តើ ប្រធាន អង្គភាព នៃ កង តប ឈ្មោះ អី លេខ ប្រមាណ មក ធ្វើ ការ បង្ក្រាប នោះ គឺ ខ្ញុំ អត់ មាន Saksai na bencik ai chubah te. Vipro saksai da khnyom ban phiet tiak tong nang panha ba bao ni phiet chran chi chi neak rong kru. Khnyom chi yiem ro dai saksai dal mo chou ruom nang knong ka mkram nei ka ba bao no pantae pibak ro yeuk dang hai tha neak dal bomra ka nang knong samai nong taeng ta chi yiem leak muk leak pravat robos khluon. Do you know a person named Stephen Heder? Skol mono mne chmu Stephen Heder dai. Bat khnyom skol chbas na. Hai khnyom chat tok kwat do chi kru bangrien srao chriew robos khnyom. Is he, in your opinion, an expert in relation to structure of troops, sector troops in the East Zone? Rajana Sampuan, Ompi Pawatasa,
ខ្ញុំមានប្រកាន់ជាតិសាសន៍ទេគឺថាខ្ញុំជាប្រជាជនកម្ពុជាប្រជាធិបតេយ្យគាត់ជាអ្នកជំនាញមួយរូបដែលខ្ញុំទទួលស្គាល់ហើយគោរពគាត់ Have you ever heard of an organization called Human Rights Watch? មួយ ឈ្មោះ ថា Human Rights Watch អង្គការ ឃ្លាំ មើល សិទ្ធិ មនុស្ស But នេះ ជា អង្គការ មួយ ដែល ល្បី ល្បាញ លើ ពិភព លោក ហើយ ខ្ញុំ ធ្លាប់ ឮ ធ្លាប់ អាន របាយ ការណ៍ ពាក់ព័ន្ធ នឹង រឿង រ៉ាវ មួយ ចំនួន ដែល កើត នៅ ស្រុក កម្ពុជា នេះ ដែល បោះពុម្ព ដោយ អង្គការ What report are you referring to? របាយ ការណ៍ អី ដែល លោក ដែល លោក ធ្លាប់ អាន ដែល លោក និយាយ បាញ់ មិញ ជា របាយ ការណ៍ ស្អី អំពី រឿង រ៉ាវ សម័យ ខ្មែរ ក្រហម ដែល ចេញ ពី អង្គការ នេះ ខ្ញុំ មិន សូវ បាន ចាប់ អារម្មណ៍ ទេ ពី ព្រោះ ខ្ញុំ បាន ដឹង រឿង ច្រើន ហើយ ជា ពិសេស គឺ ខ្ញុំ ចាប់ អារម្មណ៍ ទៅ លើ របាយ ការណ៍ អំពី បញ្ហា ផ្សេងៗ ដែល កំពុង តែ កើត មាន នៅ ប្រទេស កម្ពុជា សព្វ ថ្ងៃ Are you aware of a recent Human Rights Watch report that discusses the suppression of the Cambodian in 1975? Yes, Human Rights Watch, អង្គការឃ្លាំមើលសិទ្ធិមនុស្សទៅចេញរបាយការណ៍ថ្មីៗពាក់ព័ន្ធទៅនឹងការបង្ក្រាបការបោកបញ្ឆោតជនជាតិចាប់នៅក្នុងឆ្នាំ1975នោះដែរទេ? អ្នកជំនាញមកតន់ឆ្លើយតបសូមអញ្ជើញ Merci, Monsieur le Président. Une observation à ce stade, observation purement procédurale, il est clair que le rapport a été rejeté par la Chambre de manière répétée, en tout cas c'est l'information que nous avons de ce côté-ci de la barre. C'est le document, la décision E347/4. Donc toutes les questions qui seront fondées sur ce document devraient être interdites à la Chambre, en tout cas c'est la position que nous avons ici. Which is quite an astonishing position if the civil parties are here for the ascertainment of the truth, Mr. President. But I believe I can ask this question, even though the report that the civil party lawyers are referring to is indeed not on the case file. However, it is in the public domain, and it has been discussed. So I think I'm at liberty to ask Mr. Osman whether he knows of the existence of the Human Rights Watch report. The last question, whether he knows about the existence, is not my problem. But frankly, your general statement that no matter what the chamber admits, Whatever is in the public domain can be used, obviously goes against the idea of your meeting documents, because then you don't have to go through the process. So far, the chamber has made it clear, the substance of the document cannot be used. You're not there yet, but we are coming close. Which indeed is still incomprehensible to me. However, I will move delicately. Mr. Osman, are you aware of the existence of a Human Rights Watch report? We believe authored by Steve Hedder that deals with who was responsible for the suppression of the Cham Rebellion in 1975? ជនជាតិចាមក្នុងឆ្នាំ 1975 នោះដែរទេ ខ្ញុំមិនបានអានរបាយការណ៍នោះឲ្យលម្អិតដោយខ្លួនឯងទេ ប៉ុន្តែ ខ្ញុំ ធ្លាប់ បាន អាន អត្ថបទ នៅក្នុង ការ ចុះផ្សាយ សារព័ត៌មាន ដូចជា Cambodia Daily ប្រហែលជា ខ្ញុំ ភ្លេច ក៏ មិន ដឹង ឬ ក៏ Phnom Penh Post បាន និយាយ អំពី ឯកសារ នោះ នៅពេលដែលមានសាស័យដែលមកផ្ដល់សក្ខីកម្មហើយបានពិភាក្សាជុំវិញឯកសារនោះ
And what else did you read in the public domain in respect of the conclusions of this Human Rights Watch report? Chính vì ai cả sa chia sa thiệt nặng nề để nằm ở hàng bên này ông cả là một sinh mút với sự đầy sân than được bọc luôn trong cõi nô. Bắt sống tốt nhóm ọt dồn thả lộp xù ấy chụp bá. Well, we're dancing around a little bit, Mr. Osman. My question is, what is it that you read in the public domain? After all, you are an expert on the Cham rebellion. So you should be knowing a little bit more details. But what is it that you read in the public domain about the conclusions of this Human Rights Watch report? Authored, we believe, by renowned expert Steve Hedder. Chom mần để dây sanh nhật than để khuôn anh để vận tài dùng từ lự ắt bọt để bàn chọc sai để con ông sa bọt miến cứ bên chia này cả sầm lập chám trên pì thân nặng đầm bòn một phầy môi hai bẹp bòn đang chmu mần trầy chọn khu nơi con ông rót tháp bị bán một chùm nùn. Let me move away from the report. Can you give me your opinion as to my proposition to you that it was indeed Sector 21 at the time that was responsible, and that therefore, because of his position, because of their positions, Heng Samrin, Uk Bun Chun, number 2 Sector 21, and possibly also Prime Minister Hun Sen, who was the Regiment 55 commander. They were responsible for the suppression of the rebellion that you describe in your book. ตาตาโลกบานเรียบรอบในក្នុងសភារបស់លោកឬតាតាលោកមានសរសេរថាអ្នកទាំងអស់នេះជាអ្នកទទួលខុសត្រូវចំពោះព្រឹត្តិការណ៍ទាំងអស់នោះដែរទេ? នៅ ក្នុង សភៅ ទាំង 2 របស់ ខ្ញុំ អត់ មាន បញ្ជាក់ ឈ្មោះ មន្ត្រី ណា មួយ នៅ ក្នុង រដ្ឋាភិបាល ដែល បង្ហាញ ថា មន្ត្រី នោះ បាន ដឹក នាំ កម្លាំង ទៅ បង្ក្រាប ទៅ សម្លាប់ ជន ជាតិ ចាម ទេ ប៉ុន្តែ មាន មួយ ចំនួន គឺ បញ្ជាក់ ថា មាន កង ទ័ព ចេញ ពី តំបន់ 21 ដែល គេ បញ្ជូន ទៅ បង្ក្រាប ការ បះ បោ ជន ជាតិ ចាម. បាទ អរគុណ. បាទអរគុណហើយឡើងដល់ពេលសម្រាប់ថ្ងៃត្រង់ហើយអញ្ចឹងបែបប្រកាសសម្រាប់ចាប់ពីនេះតទៅរហូតដល់ម៉ោង1កន្លះរសៀលនេះសូមអញ្ជើញចូលវិញដើម្បីបន្តកិច្ចសម្ការសម្ការមន្ត្រីរដ្ឋាភិបាលការត្រុំរួលផ្ដល់កន្លែងសម្រាប់នៅបន្ទប់រងចាំដើម្បីអសាក់ស័យរសាក់ស័យជំនាញរូបនេះនៅក្នុងឡុងពេលជួបសម្រាប់នឹងឲ្យអញ្ជើញគាត់រួមទាំងមន្ត្រីច្បាប់នៃកិច្ចការសហគមន៍ទើបអង្គិតដែលអង្គុយក្បែរគាត់នោះគឺមកគាត់នៅ
khang krom sat samaka ni ne bokop oy nom khluon kot tlop chou rom samaka ne knong putup samnaka ni veng ne rusia ni hai ban mun mong muoy konlah samrak chou som cheing krok chou.